Hin-o ka na tawo na magsukit-sukit ka han aton Ginoo, magpurupakiana ka han aton Ginoo? Kay sometimes man gud ito, mga igsoon, maaram gud hi Apostol Pablo. An aton Ginoo gud naghatag hiya hin kahibaro na an hunahuna han tawo, husay amo ito. Ha? Na danay nagpapakiana an aton Ginoo, kay ano man Ginoo, sugad-sugad hini, damo la an mga pakiana. Sanglit an konklusyon ni Apostol Pablo, hin-o ka na tawo? Ha? Hin-o ka man na magreklamo ka ha atubangan han aton Ginoo? Hin-o ka man? Ha? Para magsukit-sukit an aton Ginoo, siring pa man nga didi ni Apostol Pablo, mga igsoon, waray ba diay kagahom an paraghimo hin kolon ngadto na an iya ginhimo kun anong klaseng postura? Siring kay ni Apostol Pablo dida, may karapatan ba ngay-an an hinimo para magreklamo na kay ano ginsugad nimo ako? Ya? Kay amo man ito usa na pakiana han iya kausa na maestra, ni Sister Jocelyn. May-ada niya kausa na maestra na lagi, ito lagi ba na may pakiana lagi ba mahitungod an kinabuhi ba? Usahay ginkukwestiyon niya an Ginoo, pag Yolanda, naguba la niya gutiay na atop. Baga nasakitan dayon niya kasingkasing, baga maraot an iya buot ngadto ha Ginoo. Oh, kay baga perfectionist ba hiya? Petition, mga igsoon, nag-iba han itatabo han realidad han kinabuhi han tawo. Ya? Di ba mga niya ito na babaye, mga igsoon, na nakausa niya? Amo ba ito, mga igsoon, na an aton puhunan la hini dinhi, an aton pagtuo dida han aton Ginoo. Kay once gani na mawara na ito an aton pagtuo, an aton pagsarig han aton Ginoo, makuri na an pagtapon, mga igsoon. Ha? Pero as long as, mga igsoon, naging kakaptan naton ini aton pagtuo, amo ngani ito dida Revelation, mga igsoon. An encouragement ko ha aton, mga igsoon, na kaptan naton hin maupay an aton nabatunan. Iton pagtuo na adi ha aton. Kay mawara na ngani ito, mga igsoon, tapos na an aton career, an aton pagpangalagad dida han aton Ginoo. Amo ito, mga igsoon, naabot naton, damo na kita mga pakiana, damo na kita mga pagmurutob ha aton kalugaringon, dida han aton Ginoo, usahay ginbiblame na naton an aton Ginoo. Na usahay diri kita maaram, na kita la gihapon it may-ada sayop. Kay ano man, mga igsoon, buot-buot man la kita han aton kalugaringon desisyon. Buot-buot man la kita han aton kalugaringon mga plano. Ta kay an Ginoo diri nasugad. Gusto han aton Ginoo unta, amo ngani ito, mga igsoon, na siring han aton Ginoo. Dida maglakat kita han dalan han aton Ginoo. Ayaw pagliko ha wala. Ayaw liwat kita pagliko ha tuo. Baliktad, ano? Wala didi ngay-an ato, didi tuo. Pero naatubang man kamo didi akon, ano wala na akon didi tuo didi ha iyo. Pero balita, mga igsoon, tama ba an pulong han aton Ginoo? Nasiring an aton Ginoo, ayaw pagliko ha wala, ayaw pagliko ha tuo. Ano man buot pasabot ito? Na kumbaga, pakiana, mga igsoon, iton dalan naton, imposible man diri kita maliko. Amo nga iton mga paro pakiana, mga pinolosopo nga pakiana. Didto kuno ha iyo, tikang kuno dinhi, pag-uli niyo didto ha iyo, pira kuno ka likdo kuno? Ay, pakiana ito, Sister Jet Jet, ano, na niya mga classmate. Kwenta-kwenta gud man niya, tikang kuno dinhi, maliko dinhi. Nagtinawa, pagkwenta-kwenta niya, nagtinawa niya mga classmate. Straight. Ha? Duro-diretso. Kun sumunod la unta hira han mga plano han aton Ginoo. Pero an problema, kay an tawo, nakada man han kasingkasing an tawo, an pagigin mangurutubon, usahay maura-aram pa han aton Ginoo. Ha? Usahay, mga igsoon, gintututdoan pa an mga leader han aton Ginoo, mga igsoon, na, pero kan, hin-o aton nagrereklamo, hi Datan. Na, siring pa man ngani, ikaw la ba, Moises? It maaram makig-istorya ha Ginoo, hikami, diri ba kami pwede makig-istorya han aton Ginoo? Da? Kay siring ni Moises, sige, kay mapahinubsanon man. Sumala han record, mga igsoon, hi Moises an gintatawag na the most humble man in the world, mga igsoon. Pinakamapahinubsanon hiya na klaseng tawo ha bug-os kalibutan hadto nga mga panahon. Sige, pag-istorya kamo han Ginoo, pabay-an ni Moises ngadto. Pagdaop pa la nila didto, pagyakan han Ginoo, kay dalugdog ngan linog man. Hadlok hira. Dalagan hira, atras hira. Sige, Moises, ikaw na la pakig-istorya para ha amon. Ha? Amo iton usahay an tawo, maaram iton aton Ginoo, sanglit an instruction, mga igsoon, ayaw pagliko ha wala, ayaw pagliko ha tuo, kundi sundon gud naton kun ano an plano han aton Ginoo. Mapakiana kita, Pastor, ano man an plano han aton Ginoo? Adi na, nakasurat na ha Biblia, mga igsoon. Tumanon na naton an mga sugo, an balaod han aton Ginoo. Sigurado ako, mga igsoon, nga diri kita mapapahamak han aton kinabuhi. Ha? Kay an aton Ginoo, mga igsoon, waray magtalinguha. Na an kada usa ha aton mawara. Na maghingaraot kita. Ha? Na magin worse an aton kinabuhi, kundi gusto han aton Ginoo, mapanalanginan kita. Amo ngani an Israel, unta, mga igsoon, gintawag nila na the chosen people, tungod kay gusto han aton Ginoo na mahimo hira na halimbawa. Amo ngani ito, mga igsoon. Base han mga scholar, Bible scholar, mga igsuonan, ha bug-os kalibutan, an mga nasod, mga igsuonan, nakasentro ngadto han Israel. Nakasentro ngadto han Israel, an ira mga mata, amo na gusto hira, no, ginaagaw an ira tuna. Kay ano, mapakiana kita, dako na question. Kay ano, ano an rason? Na kay ano, an Israel man permanente an subject han mga panggubatan hiton mga kuan dinhi. Siguro diri la naton nakikita hiton, diri naton nababatian an mga ordinaryo la nga mga tawo. Pero kon makikita, kon mag-aram kita han mga history, mga igsuonan, han mga world history, makikita naton na permanente gud present an Israel, mga igsuonan. Kay base han mga Bible scholar, an center kuno han bug-os kalibutan, aadto ha Israel. Aadto ha Jerusalem. An Israel. Amo ito mapapansin naton na hi Jacob, ha dida nakumalagyo hiya tungod kay han paglingo niya ngadto kan Esau. Kumaturog hiya, pagkaturog niya, mga igsuonan, ano niya nakita? Na, naabri an langit, ug may-ada hagdanan. Ug nagsakalusad an mga anghel. Buot pasabot, nakadto an portahan. Siring pa man ngani, mga igsuonan, amo iton sentro. Didto ngani gintindog niya, mga igsuonan, an bato, ginbubuan niya hin lana. Nag-promise hiya han aton Ginoo, nag-ampo hiya. Siring pa man ngani niya, "Ginoo, ikaw ngani magpanalangin han akon paglakat, magprotektar han dalan han akon paglalaktan, ug mag-provide han akon mga kinahanglan, ha waray pagduhaduha, pag mabalik ako, igahatag ko an tanan an para ha imo." Adto naharigi, mga igsuonan, ug natuod ako, mga igsuonan, adto naharigi. Ginhimo adto dida, amo iton an lugar, mga igsuonan, na kon saan amo iton an nahimon sentro yana, mga igsuonan, Israel. Kay ano man, mga igsuonan? Ha? Tungod kay sentro hira. Ginpili hira han aton Ginoo ta para makita, mahimo ba hira nga halimbawa ba han mga katawhan na hira, uy, may-ada hira Ginoo, ginpanalanginan hira han aton Ginoo. Ha? Egypt. Nagkamaktay didto han kamingawan. Hin-o naman la nakasulod ngadto? Hi Joshua la ngan hi Caleb an original na nakasulod. An iba pa na nakasulod didto, an mga naanak na, an gin-anak na dida ha mga kamingawan. Pero an iba, mga igsuonan, an mga siyahan gud na gumawas ngadto ha Ehipto, tungod kay malaris man an mga ulo ngan mga kasingkasing magtig-a. Nakita naman ta nira an milagro han aton Ginoo. An gahom han aton Ginoo, halos kada adlaw ginpakita han aton buhi na Dios kon gaano kagamhanan an aton Ginoo, pero nagtig-a gud la gihapon ira kasingkasing. Makapira ba hira talwasa? Nakadto pa la hira han Egypt, ginpadad-an hira hin, an Ehipto, ginpadad-an hin 10 ka mga salot. Pagtabok nira dida han Red Sea, mga igsuonan, milagro, gintunga han aton Ginoo, nakaagi hira. Pag-abot ngadto han mga panggubatan, makapira hira, mga igsuonan, gintalwas han aton Ginoo. Gingutom hira, makapira hira padad-i hin pagkaon han aton Ginoo. Gin-uhaw hira. Sumala han Biblia, mga igsuonan, may-ada bato na nagsusunod-sunod ha ira. Mag-supply ha ira hin tubig, kay hain tubig adto disyerto, mga igsuonan? Di ba, waray? Pero may-ada bato nagsunod-sunod dira. Ngan dida ha Corinto, mga igsuonan, siring ni Apostol Pablo, ito na bato, amo ito Jesu-Cristo. Pasabot na nakadto na gud hi Jesus Christ. Jesus Christ, mga igsuonan, amo ito nagsunod-sunod dira. Na ha dida nagrereklamo na an mga tawo, "Moises, gin-uuhaw na kami." Diri liwat baya rumamay, mga igsuonan, iton gin-uuhaw. Di ba? Iton ngani mas maupay pa na ginugutom ka kaysa uuhawon ka. Kay an gutom, pwede pa nimo matiis hin mga pira ka panahon. Pero an uhaw ngani, labi na kon tikang ka ha kasirakan. Nade-dehydrate ngani an aton lawas, mga igsuonan, kamatayon gud it resulta. "Moises, mauhaw na!" Moises naman, tuplok naman it han bato. Awas an tubig, nakainom hira. Tikaiha, gisige man hira ngurutob la gihapon kan Moises. Gingutom hira, padad-an hira hin mana, siguro, ginsumhan na siguro hira hin mana. Namiling an luta hin mamon, kon ano pa nira ginbiling. Namiling hira siguro chicken, karne. Ha? Gusto nira hin karne, mga igsuonan. Ala, padad-an na naton Ginoo hin mga tamsi. Ala, pag-ihaw kamo, itulyokan. Han nakada na an tamsi, mga igsuonan, maaram kamo kon ano ginpamiling? Ha? Mga panakot. Lagi, tinapay ito, ano ito, Biblia? Maupay pa didto Ehipto. Kay may-ada mga lasuna, may-ada mga paminta, may-ada mga ahos. Dinhi ha kamingawan, ano ba it kuan, cactus? Ha? Tungod la ba ito, mga igsuonan? Tungod la hin mga panakot, igbabalyo an kalayaan dida han aton Ginoo. Kay amo man iton, an Biblia man nagsusumat, mga igsuon, na tungod iton ira pagmurutob, maupay pa didto Ehipto, kay an aton nga mga sura didto, mga adobo. Kay di ba, mostly, amo man gud talaga iton, kinuanan hin sibuyas, lasuna, paminta. Amo man gud talaga iton adobo. Maupay pa didto kay adobo. Marasa pa dinhi, so sinugba la intalon. Asin di siguro aton panakot siguro adto. Kay tamsi man. Di ba? Tungod la ito, mga igsuon, han ira kalayaan nga ginhatag han aton Ginoo, tungod la hin panakot, igbabalyo nira. Amo ito katig-a an kasingkasing han tawo, mga igsuon. Guti la kaupay na bagay, guti la kaupay na butang. Igbabalyo na an relasyon han aton Ginoo. Amo ngani ito, mga igsuon, na may-ada naton bugto han aton Ginoo. Ini lagi nauso lagi, balikan naton FaceApp. Blessings, an panalangin han Ginoo, diri naton maangkon. Amo ito, ginahadlangan niya. Amo ngani ito, mapapansin naton, makaka-overcome ngani kita hiton nga mga hadlang. Hayahay an aton pakiramdam. Kay ano, aada naman an panalangin han aton Ginoo. Kay pero amo ito trabaho ni Satanas, mga igsuon, hadlangan kita. Aw, balita ito dinhi naton ginbasa, mga igsuon, ni King David. Siring pa man ngani ni King David, mga igsuon, klarado niya ginsiring dinhi na mupahulay ka sa Diyos. Diri an pahulay, an bersikulo man ini ni, imo hin nakakilala kan Properio. An anak ni Sister Wida, ug maghulat ka kaniya. Learn to wait. Mag-aram kita paghulat han aton Ginoo. Ha pagkamapailubon, ha pagkamainantuson, na nagsusubay kita han balaod han aton Ginoo. Ano siring dinhi, mga igsuon? Ha? Dili ka magakaguol tungod kaniya nga mauswagon sa iyang dalan, tungod sa tawo nga nagapahanabo sa dautan nga mga paglalang. Usahay man gud ini, mga igsuon. Nakukumpara naton ini aton kinabuhi ngadto han iba. Diri malikayan. Bisan ngani ako mismo bayaw. Siring pa man ngani niya, niya anak. Ini naton kuno kinabuhi, kuno baga diri kuno patas. Hi kita kuno, tikang aga ngada magkulop bulad ha adlaw ngan sirak, nagsasakripisyo ha pagtrabaho, ha pagpakabuhi, pero pobre la gihapon kita. Ito kuno na mga riko, ha? Mga dato na mga mayayaman. Lingkod-lingkod la kuno, suro sigarilyo, inom-inom naman. Turo tighawak naman, nakita-kita aton mga nagtatrabaho. Pero mga mayayaman, waray mga trabaho. Ha? Usahay sugad ito, mga igsuon. Ha? Ano na huna? Iton badan. Amo ito na, siring dinhi, mga igsuon, dili ka magkaguol. Tungod kaniya na nagmanuswagon, ayaw kumpara an imo kinabuhi ha iya. Ha? Usahay ngani, mga igsuon, nakakabati kita naton dinhi, uy, nag-prosper na hiya, kay nagnegosyo, nagpatok an iya negosyo. Aton na, kita liwat, negosyo. Ha? Subad-subad dayon. Ha? Diri man maraot an pagsubad, basta maupay an tungong. Pero kon naawa kita, maraot na ito. Ha? Ayaw kaguol, mga igsuon. Ayaw kita kaluyahi. Ayaw kita kawadi hin mga iton ba na usahay nahuhulop kita, usahay ha kinabuhi, usahay nagkakamay-ada kita, mga negatibo man an panghunahuna tungod la hito ha ira na nakikita naton. Usahay gud, mga igsuon, bisan ngani ako, mga igsuon, aminado man gud malutak hito, usahay na mga Kristohan, diri talaga tama. Pero, amo man iton, tungod adi pa kita pagkatuohon, usahay nasusugad kita, mga igsuon. It aton ba hunahuna, usahay nakakaraog la ini hira kay mga mayayaman. Di ba? Usahay nasugad it aton mga panghunahuna. Natapod na dayon nira kay mga salapian ini nira, ginyayano-yano la kita na pagkuan. Bisan ngani namon tuna didto gihapon, ginsasakop na hin iba. Waray na akon nahihimo, kay ano man, makigkaso ka, ikaw man la gihapon magmamaul-ol. Kay ano man, diri man akos, natapod la hira. So, amo iton siring dinhi, mga igsuon. Mopahulay kita, an aton pagtapod, ibutang dida han aton Ginoo. Ug ayaw kita kaguol hiton aton mga nakikita, ini mga tawo nga mga rikohanon. Ini nga mga tawo nga naglalang hin mga diri mag-upay nga mga ginbubuhat, mga igsuon. Ayaw kita. Kay ano man, mga igsuon, kon magkita ngani kita ha ira, luluyahan la an aton mga kasingkasing. Ha? An ira mga pamaagi, usahay gingagamit iton han kaaway. Ha? Gingagamit iton hira nga mga ulang para an aton atensyon, an aton focus, mga igsuon, mawara dida ha atubangan han aton Ginoo. Ta kay kon mawara na ngani, mga igsuon, madali na aton an paglipat. An aton concentration, mga igsuon, dida ha atubangan han aton Ginoo, mawara na ngani iton hiya, madali na ha aton paglahugay ni Satanas. Dida na kita Hahatagan na kita hin mga iba-iba na mga opportunity. Hahatagan na kita hin iba-iba na mga paagi o mga butang para la kita mawara dida ha aton relasyon dida han aton Ginoo. Pero iba hi King David, mga igsuonan. Ha iya kinabuhi, maaram hiya maghulat han mga katuyoan o kabubut-on han aton Ginoo. Maaram ba kita kay ano, mga igsuonan? Maaram kita han istorya ni King David. Ha dida na hi Saul. Ha dida na ginpili hiya na paginhadi han aton Ginoo, ginsugo hiya. Pataya an tanan nga mga Amalekanhon. Mabata, malagas, mababaye, malalaki, tanan nga mga mananap ipaubos gud. An resulta dida, mga igsuonan, maaram ba kamo kon ano? Ginbilin ni King Saul an hadi ug an mga magtambok nga mga mananap. Ha dida na, pag-abot na didto ni Samuel, ano man kaigsigngon ni Saul, an iya rason, ginbilin ko ini para ighalad han aton Ginoo. Maupay daw ano, kay paghalad han Ginoo. Pero sayop la nga pamaagi. Kay ano man, an sugo han aton Ginoo, ubuson pagpatay. Pero waray niya ubusa. An iya rason, para ihalad kuno ngadto han aton Ginoo. Tikang hadto, mga igsuonan, ginsalikway hi King Saul han pagigin hadi han Israel. Siring pa man ngani ni Samuel, mga igsuonan, tikang yana, igsasalikway ka han aton Ginoo kay waray ka magtuman ha pagkahadi. An imo ginhadian, igahatag ngadto han iba. Ug didto, gintawag, mga igsuonan, hi King David. Kumadto han balay ni Isai hi Samuel. Gindihugan didto hi King David. Batan-on ta iya. Magbalantay la hiya hin karnero. Sumala han Biblia, mga igsuonan, mapula-pula pa an iya nawong. Magpasabot. Batan-on pa gud. Unlike yana han mga panahon naton yana na gintutuyo pagpapula-pula, make-up. Adto, nature gud niya. Yeah? So, siring pa man ngani, mga igsuonan, hadto na time, batan-on pa hiya. Gindihugan na hiya ha pagkahadi, pero kita, mga igsuonan, nag-take over ba dayon hiya an ginhadian? Kay ginhatag naman han Ginoo ha iya. Waray. Kay ano, maaram hiya maghulat han mga pamaagi han aton Ginoo. Makapira ba ka beses, mga igsuonan, na may-ada unta hiya chance pagpatay kan King Saul? Una, nakadto hira didto han langob, ba? Pumaturog didto hi Saul. Pero nakadto gihapon nira hi King David, gingurutan na dinhi niya bado. Siring niya, upod-upod na mga sundalo gihapon, higayon mo na yana, pataya na. Kay an Ginoo nagtugyan ha imo. Pero ano baton ni King David, mga igsuonan? Ayaw. An Ginoo nagdiri pagbuhat hin maraot ha iya. Di, pabay-an. Pausa hi Saul. Pagmata niya, paggawas niya, gisi man niya bado. Ha? Ginpasabot ni King David. Naamo ito nahitabo. Baga nalukmay kunta an kasingkasing ni Saul. Mao ba, anak ko? Tawag niya anak, kay umagad man niya. Mao ba? Pasayloa kuno ako. Mapira na ka panahon, ginsusulong na liwat ni King David, mga igsuonan, ginpapangita na liwat hiya, kay gusto hiya patayon, kay maaram man ni King Saul, mga igsuonan, na hi King David an masunod ha iya, na diri hiya naghatag ha iya. Gusto niya patayon. Pag-abot na mga panahon, nakadto hira han kampo. Nasiring liwat hi King David, baga gusto ko man uminom hin tubig na, ba na mataghom. Iya mga surugoon, nakadto hira didto. Upod. Nakadto hira, nakadto hi Saul, nakaturog, ginkuha an bangkaw, ngan ito niyan tibod-tibod, sulod na iton tubig. Goliath, tungtong hiya didto bawbaw bukid, Goliath hiya. Nakig-istorya kan Saul. Waray man makakilala hi Saul. Hin-o ka ba? Pakilala, ako hi David. Kitaa daw ko nimo bangkaw, ngan an imo tibod-tibod kon hain na. Adi ko na akon mga kamot. Waray na liwat hiya pataya hi Saul. Kay ano, mga igsuonan? Maaram hi King David maghulat han tama na panahon na iya han aton Ginoo. An kaburut-on han aton Ginoo. Amo ito nasiring dinhi, mga igsuonan. Iya ginsurat, "Mopahulay ka sa Diyos." Learn to wait. Mag-aram kita paghulat han kabubut-on o katuyoan han Ginoo ha aton kinabuhi. Kay once gani, mga igsuonan, masunod naton an mga katuyoan o kabubut-on han Ginoo ha aton kinabuhi, dida kita makakita kon papaano kita papanalanginan han aton Ginoo. Panahon na unta patayon niya hi King Saul, mga igsuonan. Pero an usa na butang, ginhunahuna ni King David, mga igsuonan, siring pa ngani niya, diri pagaisipon na waray sala adton magpasipala han anak o dinihugan han Ginoo. Diri pag-iisipon nga waray sala. Ta kay hi Saul kay tinihugan man han aton Ginoo. Klarado an siring ni King David, diri pag-iisipon nga waray sala. Ha? Kon magbuhat ka hin maraot ngadto han tinihugan han Dios. So, waray niya nabti. Ngada na umabot na an panahon, mga igsuonan, ha iya kinabuhi. An kabubut-on na gud, an pamaagi na gud han Ginoo, nahimo iya nga hadi. Ug ha iya kinabuhi, mga igsuonan, nagmahinuswagon hiya kaupay. Nagmadinaugon hiya ha iya mga panggubatan, tungod kay ano man, kaupod niya an aton Ginoo. Kay ano man, mga igsuonan, tungod kay ginsunod niya, ha, an mga plano han Ginoo ha aton kinabuhi. Ginsunod niya, mga igsuonan. Sanglit ha aton kinabuhi, mga igsuonan, kon sugad liwat it aton buhaton, maaram kita maghulat han Ginoo ha tama nga paagi, ha tama nga proseso. Ada an panalangin han aton Ginoo. Ada an kasayon, ada an kahayahay. Kon an Dios na ngani maghimo, mga igsuonan, hin pamaagi, waray mga butang dida nga makakaulang. Waray may makakaulang dida. Kon an Dios na mismo maghimo hin pamaagi. Pero kita nga mga tawo, aton mga plano, mga igsuonan, usahay napapalpak. Ha? Usahay diri nadadayon kay ano? Diri man kaburuton han aton Ginoo. Amo ngani ito, mga igsuonan. Usa na rason na hi ako, kumbaga, base ha akon kalugaringon experience, mga igsuonan, always gud ako, mga igsuonan, ginpapamatian nakon kon ano gud an giya han aton Ginoo. Kay may mga time, mga igsuonan, for example, han pagkurukadto nira Joven didto ha Marhin pa man aton una. O Dayhagan, Dayhagan ba to? Dayhagan. Pira ka Domingo hira kadto hira nga ni Brother JR kay ira ginkukuan nito sa serbisyo nito pipira nato nga mga kaigsuonan. Umabot an time na sumiring ini na iya mga kabugtoan nato nito na mas maupay unta kon magkamay-ada balay tigumanan. Pag-uli dinhi, nag-istorya hi Brother JR pati Joven. An tuman liwat na may-ada balay didto na ginbabaligya, 2,000 la. Pastor, may-ada kuno ginbabaligya didto. Gusto unta kuno nira na magkamay-ada hin balay tigumanan. Pero an akon nabaton, mga igsuonan, ano, ayaw pagdali-dali, paghulat kita han Ginoo. Waray adto palita, kay waray man ako humatag iparalit. Duha la ka Domingo, tikang adto pagyakan. Waray na may nanimba, waray nira kumadto. Tapos an tag-iya adto na balay nga ginbabaligya, bumalik pag-ukoy. O, kon ginpalit adto, mga igsuonan, sayang an 2,000. Ha? Kon ginpalit adto, mga igsuonan, di, waray la. Ini nahitabo ha aton ini ha aton simbahan, mga igsuonan, di ba? Hinumduman niyo? Di ko kita nangangalimot, mga igsuonan, kay buhi ito na testimony naton. Na kita mismo naka-witness kita kon papaano gud namuhat an aton Ginoo. Sulira pa man adto, di amo gihapon to dinhi. Sugad gihapon diyan na nag-inuran-uran, an sapatos nakon, an takog han akon sapatos, usa na ka pulgada an dakbol kay naturo man. Nasugad nga dida may tiil an lapok, awan tubig, nagkalapok na. Siring nga ni Sister Emma dayon, di ko kita nangangalimot, Sister Emma, "Pastor, ano ka bubuhaton ko ini aton simba kay naturo naman." Ano na akon baton, mga igsuonan? Ayaw la anay kita paghisgot yana. Pag-ampo kita han aton Ginoo. Sunod Domingo, amo na an aton pagsurosarabot. Imagine, pag-abot pa la, Huwebes pa la nga adlaw, mga igsuonan, may-ada na tayo ginpadara han aton Ginoo. Oh. Pagkasunod na Domingo, amo na surosabot, timing gud, mga igsuonan, an panalangin han aton Ginoo. Amo na ini an aton simbahan yana, mga igsuonan. Kay ano? Madali an panalangin, mga igsuonan. Ma-enjoy naton an panalangin kon kaburot-burot talaga han aton Ginoo. Maghunahuna ngani kita han aton plano. Di kita maghulat han kabubut-on han aton Ginoo. Waray gud ngangadtuan. Although may sidngon naton may-ada blessings, mga igsuonan, pero pag temporaryo la. Amo na kasi gud ako, mga igsuonan. Timing gud talaga. Always, timing gud talaga an mga pamaagi han aton Ginoo, mga igsuonan. Umabot an time. Uy, kinahanglan man naton hin kuryente, kinahanglan naton mga instrument. Alas 11 hin gab-i, tumawag an aton bugto, adto ha ibang bansa. "Pastor, ano pa an kinahanglan nimo dida ha simbahan?" Baga naawod pa ngani ako pagyakan, kay bahin sumiring nga demanding ako. Sige la kuno, Pastor. Ayaw la kuno kaawod. Istorya la. Siya nga nagiging bunga, mas maupay unta magkamay-ada it kalugaringon kuryente. Waray problema, Pastor. Answered prayer ito. Ano pa man? Aw, dai hunahuna lingkuran. Kay naluluya ako kan Nanay Lourdes han una. Maaram naman kamo han sitwasyon simbahan dinhi una. Malingkuran in talon, pag-abot nga Domingo na, Nanay Lourdes in talon, nanunumbalay dida, nanuhuram han mga gipak-gipak nga mga lingkuran, kay para lingkuran dida. Tapos, an mga kuan, an mga iba na lingkuran kahoy na sugad-sugad la. Makaluluoy duro. Lingkuran. Kapalit dayon kita hito na lingkuran, amo ito na mga busag. Pira ka panahon, ipadada na kita mix na mga instrument. Ha? Di ba, nakadang panalangin naton Ginoo, igsuon. Sige, papidingan pa gud kita. Na-lockdown na lugar an feeding niya na, amo na waray na makaabot. Ha? Ngano, igsuon? Always, pag an Diyos ngani maghimo hin pamaagi, hayahay gud kaupay. Amo na kampante hi King David, igsuon, ha iya kinabuhi. Ha? Amo nga na kampante hi Salmista David na an Diyos ada ngani ha iya side. Waray gud hiya kakabarakan, amo na siring hiya, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Waray na may nagkukulang ha iya, kay maaram hiya na kon an Diyos ada ngani panig ha iya, waray tawo na makakapanghilabot ha iya. Waray mga butang na nakukulang ha iya, kay ano, an Diyos supplier. Amo ito kadako han grasya han Ginoo, igsuon. Kon maaram na kita maghulat han katuyoan ug kabubut-on han Ginoo ha aton kinabuhi. Mag-una-una ngani kita, magdali-dali ngani kita. Nahingangadto gud hin diri maupay resulta. Labi na an mga hinapos na mga adlaw, igsuon. Labi na yana mga hinapos na mga adlaw. Kon ha aton kinabuhi, igsuon, magpasagad la ngani kita, magpataka la kita hin pagbuhat hin desisyon na diri naton isangguni dida ha atubangan han aton Ginoo, o mga bagay na kon ano man aton gusto buhaton, diri ngani naton hulton kon ano it katuyoan, kabubut-on han aton Ginoo. Ayaw na la paglaom, igsuon, na mingangadto hin kaupayan. Kay once ngani, diri naton masunod an kabubut-on han aton Ginoo, ayaw na la kita pag-expect na blessings an aton maangkon. Consequences, mga pag-antos, mga duro-duro na mga problema, mga duro-duro na mga kakurian, kay ano man, waray man naton matuman an katuyoan han Ginoo. Pero kon masunod ngani naton an dalan na gusto palaktan han aton Ginoo, hayahay kita. Kampante kita, igsuon. Bisan siguro naigo la kita nakakakaon katulo. Ha? Katulo ka beses sa usa ka adlaw. Pero malipayon kita, kampante kita kay maaram kita na may-ada Diyos na nagsusupply ha aton. An babaye, igsuon, na dida nagin-follow niya an instruction han alagad han aton Ginoo, pagsiring na, "Himoi ako hin karan-on. Kahuman nimo paghimo, pagkaon akon, paghimo liwat hin imo." An iya hunahuna, igsuon, katapusan na la ngani, usa na la ini ka harop na harina. Ha? Gutiay na la, lana didto, tibod-tibod, gutiay na la. Kahuman namon pagluto, pagkaon, magpapatay na kami kay gutom man hadto nga mga time, ha ira panahon. Pero an instruction han alagad han aton Ginoo, nasiring, igsuon, "Unaha la ako." So, nahibaroan han babaye, igsuon, na ginsugo han Ginoo. An ginbuhat niya, gintuman la niya, ginluto niya ito na tinapay, ginhatag niya ngadto kan Propeta Elias. Kahuman pagkaon ni Elias, sumiring dayon ni Propeta Elias, "Sige, pagluto liwat para ha iyo." Waray iya damo question. Waray iya damo pakiana, na waray naman didto sulod, ano sulodlan didto. Kay katapusan, maaram gud hiya, pero kumadto la gihapon hiya, igsuon, pag-abri niya niya sulodlan, puno na liwat hin harina. Pagkita niya niya sulodlan han oil, han lana, puno na liwat. Ug sumala an kasuratan, igsuon, waray adto mahukdi ngada nga nagpauran an aton Ginoo. Kay ano man, igsuon, ginpanalanginan han aton Ginoo. Blessings han aton Ginoo. Kay ano? Ginsunod an katuyoan ug kabubut-on han aton Ginoo. Hi Joseph. Hadi na hi Joseph, igsuon, kumbaga tutuusin, duro-duro na unta an iya mga pangaraba, duro-duro na unta an iya pagmahay, kay ano, ginhulog pa hiya didto han bubon, ginbaligya pa hiya, ginpasangilan pa hiya na nan-rape hiya, ginbartolina pa hiya didto han sulod han kulungan. Kumbaga, ha ordinaryo la na klase pagkatawo na waray pagtapod han aton Ginoo, makasiring gad, diri naman ini harumamay, diri naman ini ordinaryo. Pero diri nasugad an iya hunahuna, igsuon, kay ano? Natapod hiya han aton Ginoo. May pagsarig hiya han aton Ginoo. Naghulat hiya han tama na panahon para ha iya. Ha dida na umabot na an panahon, mga igsuonan, para ha iya, mga igsuonan. Ano nahitabo? Tikang ha pagkapriso ngadto ha Bartolina, nahimo hiya na gobernador han Ehipto. Nahimo hiya na pangulo didto han Ehipto. Na bisan pa man an iya mga kag-anak, an iya mga kabugtoan, lumuhod ha iya atubangan. Kay ano nahitabo man adto, mga igsuonan? Panahon, pamaagi, iya han aton Ginoo. Learn to wait, mga igsuonan. Mag-aram kita paghulat sa katuyoan ug kabubut-on han aton Ginoo, han kapanahonan na gusto buhaton han Ginoo ha aton kinabuhi. Ayaw kita pag-una-una paglakat hin aton mga kalugaringon plano. Kay gusto han aton Ginoo, nag-i-enjoy naton an iya mga panalangin, an iya blessings. Gusto han aton Ginoo, nag-i-enjoy naton an iya pagkamaupay, an iya gugma ha aton. Pero usahay diri naton ito nahihimo, mga igsuonan, tungod kay ano, nag-una-una man kita. Pareho la iton saging, mga igsuonan, nga tinan-ugan nimo. Kada adlaw, imbis hilaw pa, pipidliton didto, pipidliton. Ngada na naahat pagkahinog, pagkaon, tab-ang, kay ahat man. Pero kon hulaton nimo ha tama na panahon, pagkaon nimo iton saging, ma-enjoy nimo an katam-is ngan karasa. Di ba? Saging ngani na, luyag pa utdon nimo, kay pahinggon dayon nimo, mahinog man tuod, pero tab-ang. May salakot pa gud na pait-pait. Pero kon tama na pagkagurang, mahinog ngani, marasa hiya kaunon. Amo gihap ito an panalangin han aton Ginoo. Kon maghulat la kita han aton Ginoo. Gihangyo ko man tanan sa pagkatindog, mga igsuonan. Aton pamalandungan sa makatuon. An Diyos nag-aghat ha aton. Pinaagi kan King David. Learn to wait. Mag-aram kita paghulat han katuyoan, han kabubut-on han aton Ginoo. Kon mapakiana kita, mga igsuonan, hin-o man an gusto an panalangin han aton Ginoo? Ha? Hin-o man an gusto an panalangin han aton Ginoo? Hin-o man ha aton dinhi an gusto ma-enjoy an blessings han aton Ginoo? An mga way, an mga dalan han aton Ginoo. An Diyos nagyakan, mga igsuonan. Nagsugo an aton Ginoo. Magmaisugon la kita. Kay diri kita papabay-an han aton Ginoo. Ini nga mga pag-antos man aton gin-aatubang, temporaryo la ini. Diri ini habang buhay. Ayaw kita pagdali-dali hin pagdesisyon ha aton kinabuhi. Kay bangin kita mahingadto la hin karat-an. Yes, may mga plano kita ha aton kinabuhi.